Sare so valjani te džanen so ka dobinen o Roma e neve vladaja, kola ministerstvija, kola thana, dali isto ko sa prethodno, baši odija politika ko delujba ili ulajba o thana. Ko tumaro prašanje, so ka dobinen o Roma, mislinava deka e jasno deka adala pozicije so sine amenđe akana, ka ačhon amenge, em isi amen cvrsta garancije deka i dendom ange lafi taro idno premieri, taro Zoran Zaev, deka ka dobina da but poviše. Soske akava puti o SDSM mangela seriozno te rešinel o romsko prašanje, em adaleske lele peske sar zadača te mukhen e Romen te rešinen o romane prašanja. Kote so ka ovel potrebno Rom te rešinel o romano prašanje, athe ka ovel soodvetno kadar postavimo, te lel ov adaja zadača hem te završinel la, pošto sar so džanaja amen amari muka, našti aver nacija te svatinel amen. Adaleske da oven spremna bašo reforme ko Roma da, hem ka ovel ko naredna štar berš baro progres. Koga dikhela pe ko asavko proces, thana, dži akana džanaja kola funkcije sine amen, kola funkcionalno sine, dali konečno više pravo manuško, pravo thano ka lel pe, bizo, angleder džanava deka kerea jekh posebno bar nesave dive, soodvetno akcija taro intelektualcija, lea mislenje ko socijalna mreže, te priključinen pe sarine save so mangena ili mislinena deka šaj dena piro pridones ko sa adava. Dali konečno i barijera ka phagel pe deka soodvetno than, soodvetno manušeske, ili pa isi tumen nesavo javer terk sar više i reforma te džal kon pošukar? Dobro, me sijum akana ko tek te khedav timi, bez razlika tari političko pripadnost ili kaj sine porano, ki savi nevladino, na džanava, na khelela nisavi uloga, ko tek sijum te khedav timi, sar so vakergjan, soodvetno manuš, soodvetno thaneske. Hem momentalno džala amenge fino, znači isi interes, sikavena baro interes. Na mangava te ovel svatimo adava, pošto me ko socijalna mreže često pišinava o terne, o terne, o terne, te osetinen pe okola so hari popure diskriminirime. Znači, sarine so mislinena deka šaj te pomožinen ki akaja situacija, te sikava e Romen ko jekh pošukar svetlo, dobre dojdena i tane, hem slobodno neka kontaktirinen ma, znači, me sijum javno dostapno sekogaš, neka ohrabrinen pe, me sijum 24 saatija ki Šutka, slobodno, neka aven preku manuša da, ako isi len disavi odredeno rezerva deka ake sine nekatar nekogaš, pa ma sar ka reagirinel o kuco, slobodno neka kontaktirinen ma, nae te ovel predrasude nikaske. Kode najviše ka čhino akcenti, mora te diskutirina, znači, akana, džanaja deka isi amen, sar so ka dikhen prašanje. Da. Em so pučena ma me ki okova, primer, nesave thana. Dali stipendije ka čhaven pe, te vakera? Dali ake na avela nevi vlast, ka meninen pe, sa so kergja dži akana okaja vlast? Stipendija e čhavenge, te vakera, neli si amen taro Ministerstvo za obrazovanie. I asavke prašanje kote so tane skeptična, ne? Ka vakerav tumenge. Ola nešto nego, ola daran. Ova. Ka vakerav tumenge jekh ideja akana so bajraraja la, so mangaja te sprovedina la ko naredno periodi, ate ka oven opfatime sa akala točke, domuvanje, zdravstvo, obrazovanie, em čhivdi da akana sar pandžto točke i kultura ko adava, mangaja sar predlog ideja i nae akana završimi, nego me predstavingjum disave momentija ki partija, prihvatimo i pozitivno, mangaja te kera sekretarijat nevo ili agencija na nivo na vlada, te ovel so sopstven budžet, ate te oven ko adava sekretarijat ili agencija, te oven opfatime akala pandž bolna točke e Romenge, em te keren buti zajedničko ko jekh than. Te na oven rasturime sar soj akana, sar ne džanaja okola soj akale prašanja kerena buti, lenge i jasno deka, neli, zavisinela o Ministerstvo za trud i socijala tari transport i vrski ili tari adava romano resor so dengja amen sar minister bez resor dekada, nae len koordinacija maškar peste, sekas isi posebno budžeti, našti iskoristinena le pravilno, soske trebela ola maškar peste te koordinirinen pe, a ola i tane sa čhivde ko svako ministerstvo tari javer partija romani, maškar peste nae len lafi muabeti, em adala sredstvija soj namenime Romenge sar budžeti svako berš, na iskoristinola pe transparentno, soske naj amen koordinacija. E, akana ko krajo taro berš, koga kerela pe rebalans na budžet, normalno, adala soj ministera, ko soodvetna ministerstvija, lena adala sredstvija, hem nameninena len javere potrebenge, ama na e Romenge. E akana mi ideja sine hem panda disave nevladine organizacije, lengiri da ideja i potočno, predstavingela mange, so me prifatingjum la, hem akana keraja la zaedničko buti, hem te anala jekh krajno cel, hem te šaj adava predstavinola pe ki nevi vlada sar amaro idejno rešenie. Mi ideja te kerel pe adava ko jekh sekretarijat ili agencija, te keren zaedničko buti, ko jekh than te ovel len zaedničko budžeti, hem adava budžeti te iskoristinol pe Romenge. Po potreba, dali ka trebol lenge bašo stipendije ili bašo domuvanje ili bašo zdravstvo, bašo sa, baši kultura, znači bašo sa okola, ko krajo taro berš, koga ka ačhol budžeti odviše, ko adava sekretarijat ili agencija, isto te lel pe, hem te trošinol pe e Romenge, te rešinol pe e Romengoro prašanje, a na te prenameninol pe sar so kerela pe sine adava dži akana, lena o pare, hem dena len nekaske avreske, ama na e Romenge. Znači, te ovel amen koordinacija ki buti, hem ate ka keren, ka oven vključime manuša so ka keren buti sar kadar, lele taro sa o ministerstvija, znači, iskusna manuša so kerena ki adaja oblast buti. Pa sem ko akava delo, interesno prašanje, te isi amen sar ponuda jekh ministerstvo bez resori. Znači, akana džanaja deka adava ministerstvo bez resori, phenela sine baš akava, tegani so bi kerela ov buti? Ako više agencija formirina, ako te so da, ako roko, ko da. Tana isi amen pa naporedno funkcija sar ministeri, kote so vaker tuke. Pa sarine džanaja deka i dekada završingja akana oficijalno. Akana isi diso nevo, 2000. Hem na džanava, realno na sine uspešno proekti minister bez resor dekada, na sikagja disave osovena rezultatija, o Roma na dikhle hajri taro adava. Em realno ni na dikhava ki idnina deka nešto adava ministersko than ka kerel osven te astarel nekoj ministersko fotelja, em te vrabotinel peske timi taro štar pandž džene, em te len plate. E Romenge adava taro interes nae, em adaleske da me na dikhava le sar atraktivno pozicija amenge Romenge. Mangaja te kera buti ko interes e Romenge, znači, mangaja te ova uspešna na nivo na Republika Makedonija, mangaja te ova uspešna ko lokalno nivo, em adaleske trebela te dikha soj o interes, em so šaj te podobrina, te na ačhova ate kote so siem sine, nego te dža dalje, hem neve ideencar, neve timea, neve manušencar, te kera pošukar dživdipe Romenge ki Makedonija. Ko sem ki izvršna vlast, dali konečno šaj te adžikera ministeri Rom, so ka ovel harica po, vakergjam i... Oja, znači, ministeri ka ovel bilo sar ki naredno vlada, znači, adala garancija amenge dende, našti vlada funkcionirinela, ako nae amendar da jekh Rom delo tari adaja vlada. Taka da ministeri ka ovel bilo sar, ohrabrinava sa e Romen so ka dikhena akaja emisija, znači, nek oven spokojna deka ko naredno štar berš ka dav sa mandar te šaj sa adala pozicije kote so trebela te oven Roma, em so ka trebel te podobrinen e Romengoro životo, ka oven postavime soodvetna manuša. Ko sem ko jekh isto panda prašanje, tumen sen delo taro SDSM, save načelna promene bi kerena e Romenge konkretna ko naredno periodi, kote so tano čhivde ki, najverojatno ki celokupno programa, ama kote so tu sian ili frontmeni tari adaja ideja te razvijava. Kote najviše ka čhiven akcentija ko pošukari kote. Oja, realno, amende ko Roma isi duj but bolna točke. Neli, sarinenge amenge jasno, pošto siem Roma em živinaja ko sredine kaj so živinena Roma, o vrabotuvanje jekh tari najbari bolno točka, te više džanea deka 90% taro Roma ki Makedonija i tane nevrabotena, a te ka čhiva jekh but baro akcenti, em ka založina amen ful te šaj adava procenti taro 2,6 ispolninel pe ko celost. Javer bolno točka i sarine džanena, koj so pratinena ma ko socijalna mreže, deka mangava te pomožina adalen so živinena ko kolibe, ko šatojra, te dikha, te založina ma 100% te šaj te rešina lengoro stambeno prašanje. ko akala štar berš barem te šaj keraja po jekh stambeno zgrada, ate kaj so živinena Roma, bez razlika dali ko Skopje ili avrel taro Skopje, te šaj ko naredno berša te šaj te založina amen te da osobeno akcenti e ternenge, obrazovanie te džal angle, isi amen akana obrazovana terne čhave, ama trebela panda poviše. Znači, sikagja o vreme deka so obrazovanie samo šaj džala pe angle, agjaar da me sijum jekh taro najbare založnikja, te da šansa e ternen, em te da len šansa te šaj da te obrazujnen pe, te šaj o stipendije te džan dalje. Adalen so završingje visoko obrazovanie, te irana len ki zaednica, em ola te oven reper e terne generacijenge, te dikhen deka manuš samo školaja šaj te ovel uspešno, hem olendar te dikhen, za da o naredna generacija so ka aven, pi idnina, po plani za život, te dikhen le ko obrazovanie pred se. Ko lokalno nivo, tano interesno, vaker tuke 15 oktobri zakažime tane gore dole lokalna izborija. Kana vako prostor isi pomegju opštine kote so panda šaj te, o Zagori te prodolžinen o mandati, pa posle te dži ko akava delo. Da. Burno, šaj, najinteresna da dža akana izborija ko lokalno, bar ako na ko Šuto Orizari, adalea so tumen taro SDSM najverojatno ko tumen kandidati, okoja taro VMRO ili Sojuz narodni ko pande kandidati. Sar džana o procese ko arakhibe kandidati, dikhava isi tumen neverojatno transparentno moć, adalea so trujal socijalna mreže, i amen sa medium sekogaš ka priključina amen ko akava delo, rodibaja soodvetno kandidati, baši soodvetno than sar soj gradonačelnik. Da. Prvo mora te demantirinav tut deka akala ka oven najburna izborija. Najburna izborija sine mre 2009. Nesoodvetno, nezamenlivo. Adala izborija sine nezaboravna, em adala ka ačhon ki istorija e Romenge. Odobor ka Roma nikad na kedinge pe ko jekh than te ikljon te protestirinen bašo odredeno manuš, poviše taro 10.000 džene gele peški tari Šutka dži ko sobranie, em peški irange pe, ate sikagja pe Romengiri moć, deka koga mangena promene, šaj te organizirinen pe bizo nekoj te ovel pala lende, korkori samoinicijativno. Te irana amen ko delo taro amare lokalni izbori akana so očekujnena pe dali ka oven oktombri ili na prolet, bez razlika, tačno deka siem amen transparentna, em tačno deka podržinaja akava puti ideja te da baš akcenti bašo adala terne obrazovana čhave. Terne na podrazbirinela terne terne, nego terne mangaja te vakera, realno isi amen generacije najpure 40 do 45 berš so visoko obrazovanie, džanaja deka porano retko nekoj, pojedincija sine so završinge visoko obrazovanie. Adaleske da vakerava stalno terne, ma te svatinen amare gragjanja ki Šuto Orizari deka keraja diskriminacija okolenge soj hari popure taro terne, upre taro 35, 40. Znači, lenge da isi than, daja šansa o narodo te birinel, o narodo te vakerel so mangela. Dali mangela stručno obrazovno kadar, te ovel le šužo timi pala leste, stručna ki pi oblast, ili mangena te prodolžina kaj so ka završinel akaja opštinsko administrativno ekipa so kergja dži akana buti. Hem adaleske mislinava deka akava puti ko izborija nane te ovel nikas šanse protiv amende, ka ova but jaka. Hem i pobeda i dikhjola više. Kandela pe ko vazduh. Vakergjan šukar deka akava fori ka forsirinen nesave terne, pak, neli, te iran ko lafi, i o popure da isi len than ko akava. Agjaar. Ama, agjaar, sekogaš vakerela pe deka o terno isi le prostor. Ove. Si tumen profili so birodena ko akava momenti. Me jekh intervju e tumare liderea Zoran Zaev vakergjum savo profili bi podržinela o SDSM, vakergja obrazovno, terno, savo so isi le nesave but specifična karakteristike. Isi le asavko Rom, Roma, ki Šutka so šaj te, so asavke. Akava o pučibe prvo diskriminatorno, sar so postavine, ale sar te phene amen o Roma, nane amen obrazovno kadar, stručno. Amen isi amen elita taro obrazovna terne čhave. Hem mange but žal so sine dži akana potisnime taro politička partije, so našti sine ikljona ko piedestal. Sarine džanaja hem svedokija sem taro adava deka dikhaja len sar bešena ko politička partije, bašo disave manuša kola na džanena te phraven i tema ko sostanok, a ovi, primer, magistere, mora te kjutinel, te na kerel lafi, ma te ikljol popametno adalestar soj leske nadredimo. Hem adava akana mangaja te kera le različno, hem isi amen profili taro kandidati, hem adava i javno dostapno, pišimo ko socijalna mreže. Znači, pred se vakergjem te ovel obrazovano, te oven le menadžerska sposobnostija, te ovel le iskustvo, te ovel le megjunarodna kontaktija, te džanel stranski jazik, te ovel predstavitelno, te ovel manglo maškaro narodo kaj so živinela, te ovel prifatlivo tari zaednica. Znači, ednostavno, na rodaja koj znae so, te ovel supermen akana, ama ake adala bukja kola so, neli, manuš so treba te vodinel i zaednica, trebela te posedujnel len, hem mislinava deka isi amen but asavke, adaleske da daja šansa sarinenge. Na čhivaja akcenti te vakera, šunen, mora te ovel samo tari amari partija, ako na sine tari amari partija, na priminaja. Znači, sa adala terne so mislinena deka mangena te anen progres ki opština, te uključinen pe amenge, hem te sikaven adava so učinge, so denge pestar trudo, te ikljol ko piedestal. Znači, te da jekh javer slika, uopšte, na samo amende ki zaednica, te da jekh javer slika ki Makedonija, ko megjunaroden faktor, znači, te dikhen amen deka amen o Roma na siem više adala so siem sine, nego gelem angle, razvisalilem sar zaednica. Te da jekh opšto slika deka amen da mangaja progres. Hem okola da so najobrazovana, o najčorole da, te šaj te la amen sar terne te pomožina len, te šaj ikalaja len taro čika so vakerela. Nadzirinela pe interesno, mora te direktno te ovav ko prašanje, sar kandidati kote so najviše podržinena o Roma, spored odova tano Tefiko. Mora konkretno i te ova bašo leske. Najverojatno tumen adžikerena panda da neko javer, pa versus toa sar ka birinela, ako isi amen profile, pa sar ka birinela adale manuše kotar ka neko tano soodvetno. Dik, znači, jekh buti mora te ovel amenge jasno. Akava puti nane te dozvolina i Šutka panda štar ili panda ofto berš te adžikerel, hem te propadnel panda poviše hem poviše. Znači, sine amen šov berš gradonačalnik, upropastingja. Sine, isi amen ofto berš gradonačalnik, panda poviše upropastingja. Hem amen nane amen više vreme te dozvolina amenge te kera test proektija, ač ka čhiva akale, ka čhiva okole, te dikha sar ka ikljol. Znači, akana mora te čhiva kandidati kova ka ovel sigurno pobedniko ko izborija, hem kova ka kerel ko interes e Romenge buti. Ka vakerav tumenge soske me agjaar razmislinava. Znači, ako čhivaja kandidati te dikha mo interes, pošto me sijum momentalno adava manuš so trebela te birinel kandidati ki Šutka. Ako dikhaja interes, znači me šaj vičava manuše te ovel kandidati, hem te dogovorina ma leja, šun, ka prodolžina te kote so ačhilo akana o aktuelno gradonačalnik, hem te irinaja amenge isto 50-50, sa na pola. Ako dikhaja lično amaro interes, ama na dikhaja o interes e zaednicakoro. Amen akana mangaja javer čhane. Znači, adaleske amen daja šansa manuš nepartisko da te ovel. Te ana le, sa ko interes e zaednicake, te kerel buti, te na dikha amare interesija, amare interesija te čhiva len palal, hem te kera buti, te ana jekh puti zauvek šužo timi, šukar administracija, hem te kerel ko interes e Romenge, te šaj i zaednica te džal angle, te šaj i opština jekh puti zauvek te džal angle. Znači, timi kova so ka ovel stručno ko po oblastija, timi kova so ka džanel i buti so kerela, timi kova ka džanel megjunarodno te zastapinel amen, džandor deka amari opština ekonomsko i tani but nestabilno, nae amen fabrike, nae amen firme kola so šaj te finansirinen amen, kotar so šaj te vlečina danokija, pare. Znači, amenge trebela manuš kova ka ovel le megjunarodna kontaktija, kova ka ovel ugledno ko megjunarodni faktor, te šaj kerela buti so nevladin sektor, trebela te pendžarel o nevladin sektor, te šaj zaedno lencar te vlečinel donacije, preku adala donacije amen sar opština te razvinja amen, hem agjaar da mislinava deka ko prva berša ka dža angle, javer čhane nisar. Znači, ma te hovava amen deka akana o sledno kandidati so ka ovel ka ikljol programaja deka ka kerel fabrike, sar so sine amen programe, deka na džanava Disneyland ka anel ki Šutka, adava nae. Znači, adaleske trebela amenge kompetentno timi, so ka džanel te kerel buti, hem amari šansa i sar Roma, mancar zaedno, samo ko megjunaroden faktor, te šaj o donacije te oven pobare, ama o megjunaroden da faktor ka pomožinel samo ako isi amen kompetentno timi ki opština, ako bešena manuša, kola ola lenge ko jakha ka oven stručna ko po oblast, kola ka bešen te keren lencar lafi, te dikhen lende da isi serioznost, hem progres. Agjaar da me ka predstavinav len adari, kola ka vakerav, okej, isi amen timi, na biringjem le partiski samo čhib, preku familijarno ili na džanav hatereskiri vrska sar so pišingjum ko Facebook, nego čhige manuša so mangaja čače seriozno te len i buti hem te završinen la, tumencar zaedno, hem mancar da zaedno.